Awenochi nos tin loke nos a yama concierto de integracion. Nos ta conmemorando e 203 aña di independencia di Colombia. Konta nos kiko esaki ta nifiká pa boso i kon tur aña boso a selebr'é. Wèl, pa nos komo asosiashon e ta ègt un kompromiso ku nos tin ku nos komunidat kolombiano kinan na Aruba i no solo ku nos komunidat kolombiano sino ku e komunidat en general di Aruba. Kasi tur e miembronan òf e personanan ku ta forma parte di e komunidat arubano tin un integrante di nan famia ku ta kolombiano ku ta relashoná ku un kolombiano i ora e ke men Colombia ta un parte importante y un parte integra di e comunidad di Aruba. Awo pa un evento asina aki nos ta wak diferente agrupacionnan a toca. Conta nos di esaki. Wel, nos tin dos agrupacionnan cu ta importante y cu ta agrupacionnan normal cu semper ta den actividadnan di nos comunidad. Un di nan ta Sensacion Vallenato. Sorry, Vallenato Plus y e otro ta Rumba Caribeña. Semper nos tabata tin un bon experiencia, e asistencia semper tabata bon. Tur esten cu nos a como organisacion a organisa algun di eventonan aki semper e comunidad a responde hopi positivo. Si, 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 nos ta sinti sigur sigur cu e comunidad ta atende nos yamado y e ta biniendo pa e evento aki y participa den dje. Basicamente comunidad colombiano semper ta un comunidad cu ta masha integra, masha uni y mi ta kere cu poco poco nos ta cerrando aun mas e lazonan cu tabata tin den e comunidad colombiano. Bo ta sinti hopi Arubiano tambe ta ta join boso den esaki na momento cu boso tin diferente tipo di eventonan aki? Definitivamente comunidad local semper ta participa den tur nos actividadnan y de hecho nos tin un grupo grandi di Arubanonan cu ta akinan presente.